अहममुक्तदा मयामु तराम ओक्सरी लोइनना चैनल सिना ngasi thagachagadurba video sa masi ayhana mamang da akhoi tha khudingi meitai goiba adugumba thaban gi matangda kai hani akhoi sei ka ba adagi tanaba adugumba aduga loinana hariba tha sida akhoi meitai goiba kari pangthoknabagi habigi leidana sigumba khara semaga laksabani adu ngasi je akhoi gi lamta gi nongma pan haibu oire aduna lamta gi oina lokhacharke lamta tha gi matangdani lamta tha gi matangda ma ki tha sigi manungda akhoi gi lai thorum kya ama leiko aduga loinana hari lamta tha sida sei ka banamina karambano tanabunamina karambano aduga sahidaba haidana ama leiko akhoi thajana bi thaina gi ahalaman ipai pusing haibiram haibi tare aduga chilhaidaba haibi tare ga akhoi gi lai chin bisini ko lai akhoi gi nupina nupi bi nupai bi su phawba thaina chilami haibi tare adugi matangdani adu hojimakidi kya kana sinadraga su thaina gi dumain hairam basing ado khara thamjage tawjabani aduna lamta thagi je ai lari ke mateng logjarga mayam khudol tamjagadabani aduna adum haibe charokpa kharaga sum paraga haijarake lamta gi chaihou thagi ahan ba pan khalakpa thangja ahan bada maitai lepaki ahan ba irat thawni hawe taibang pan bana chari thabiba pochang punamak laining thongma pan lainura taret omanglai saroi humpuma thoi malem chethek mari mak maikei nipan mak poire sungdai taraga taruk mak aduga singjai humpuga mathoi makta maitraba ke nupa nupi punamangna hauduna irat le haidana sumain haibirame masi aham bathangja haibani ko lamta gi aduga mathangi se lamta gi thagi taraga ni thoini panba thangja numidang yuthakta chinu leimana sajik kole ngahun thoka ngangning singa ani poe numisida moirangi apopu khurumgani laidi wangbren thangjing pakhangba soraren songani haidana sumaina hairami aduga loinana lamta thagi kungani pani pan baje masi nopok sana ching tonpok seloi laimai ching androk khanba panam ningthau kairau lakpa tauria wakharakpa poreiromba chiai lakpa chingchomba chingjau lakpa palungamba langmai ningthau kainau chingchomba nopok sidaba apanba nopok ningthau masano ibema nopok panthoi bibu hanu hana nupa nupi punamakna chingu marambu khoyum maibana irali doinana hireima yaireima himabi yaimabi hikubi yaikubi yaisna khoimom singcha khombi mukmu leiton kombi humbu taring sungbi lairik leimasu irali ana maha kokthok champhok tuna nahe tholaga aningwa khalkya phungdoktuna khurumgani haidana sumaina habirami hairibi je khoi lamta thagi manungda adumaina khoi thaini ahalaman singna chanarakpa khoi habitare mitai goiba dugumba like am leiridana sigi matangda lamta tha sida khoi kari tawba kari khoiramba yabagi habudugi habiramba larik ta sum thengna jabdai myam khara share tawjabani masimangna loibana te habidi lamta tha sida aduguma kya amasu leiri ko habidi khara dum sithari ai je aduga nongma panbada khoi laing thoksana mi khoiram kholamba habisidi tha khudinge dum khoi dum khangna duna leire maduma kya khana banjadrabani aduga akhoi mitai goiba umanglai ayamba khara haitarego lai khara de dum akhoi gi nongma panba sigum se dum thonghangba adi apokpo khoiramba matang su nong panba gum se dum thonghangdar khotar mai tawna badum yawi loinana mathang thamjage dur bijama sina akhoi gi lamta tha sida tanabu numina kari no sai ka numina kari no abido khangmina se tanabu numit che lamta thai goina sangonjel ga thangjaga ani se tanabu numina haidan haibirame aduga sai ka numita masi akhoi gi irai thangja nomaijing haidan kana goma mana haina ba thinglei aduga kana goma mana sagoje irai thangja haidan adum haibirame aduda chai ka ba tanabu gi matang je kari guma khara sum thamjage habidi chai ka ba yawa tanabu du yawa numit si yauri ba habid handa ki tanabu ji thangja oi aduga chai ka ba su thangji si yaurome ba masi kari leibagi habisi mayam hangnar podum yawi habdi mamangi tha da sudum yawnar panina ado samna tanaba ji kaino habisine mayam dan thamjage doribse tanaba habi taragade akhoi afaba thabak thorum khudumak tawbuse masigi numisi da tawbuse phatte haidana habirame tanaba numise aduga sai ka abasina afaba thabak tawbu khudumak da afaba oi haidana habirame ba mata asida akhoi tanaba gi matang da sumaina halaman sing haina ba leima dudi tha amada akhoi lamta tha je tanaba sawon jeng thang ji ko oire aduba luhongbu matamda tanaba numisi da hongbu yawngai ba masi amoram da phai hainu su lawnai aduga amoram da kana gomna phate harak pasu yai ko adu phai hai chi kai gina ba matamda tanaba hai ba taragadi
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯅꯩꯑꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯁꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤꯁꯦ ꯄꯥꯖꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯅꯀꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯁꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯅꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯒꯁꯨ ꯐꯩꯌꯦꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯩꯑꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯠꯅꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯡꯖꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯠꯅꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯁꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯜ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯐꯜꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯦ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯝꯄꯥꯛꯄꯤꯅꯦ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯜꯍꯩꯗꯕ ꯂꯩ ꯆꯤꯟꯕ ꯀꯣ ꯂꯩ ꯆꯤꯜꯍꯩꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯒ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯤꯟꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯁꯤꯁꯤ ꯀꯝꯕꯤꯔꯥꯏ ꯍꯧꯋꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯀꯝꯕꯤꯔꯥꯏ ꯍꯧꯕꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯜꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯗꯅ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯇꯠꯅꯕ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯆꯤꯜꯍꯩꯗꯕ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ